Kembali saya ya membuat masker. Karena ada permintaan teman ya dengan jahit tangan, bukan dengan mesin. Jadi saya akan coba membuat masker dengan jahit tangan, yaitu dari kain perca ya. Dan kita doakan semoga COVID-19 ini segera berakhir ya. Ikutin caranya.
ya teman-teman. Gampang ya, 2 lapis untuk membuat masker itu. Jadi ibu-ibu di rumah dipraktekkan ya.